I nemoj spominjati Bruno. Vidio bi nešto strašno. I onda, tada, bum, to bi se ostvarilo. Nemoj spominjati Bruno. Ali što ako ne shvatiš što je vidio? Onda bolje shvati što prije, jer to ti je suđeno. Nemoj spominjat Bruno, ne. Nemoj spominjat Bruno. Nama vjenčanja, Naše vjenčanja sve sjajno sunce i sve bilo je vedro ko san. Bilo je vedro ko san. Se košta da stvori kraj nas. Grom. Nemoj se miješat pričanja. Oprosti ljubavi daj ti. Bruno kaže kišiće. Što mu to treba? Najljepši ja slomim se. A Vera nije to htjela. Zato se tada jedno znam. Nemoj spominat Brunu. Ne. Nemoj spominat Brunu. Mene primi strah kad Bruno šače ili brblja. Uvijek čujem njega kako muca ili mrmlja. Govori da svima preti bar na mračno dno. Njegov je san ime vječna mrlja. Ljudi ona bela uvijek nešto zabrlja. Svi se boje kljeve jer nije jasno to. Jel ti jasno to? Mračan je lik kao štakor mrk. Tvoj će mami krik dok mumlja u brk. On ti krade san i zao ima vrag. Nemoj spominjat Brunu, ne. Nemoj spominjat Brunu. Odnek će za ribicu, nek spremam. Ne. Umreće da deljam se, ide mi sad njom. Umreće da šetim svaljama, sa pčelam sam po. Šta reče, a to je super, to je to. Reče mi da moj život je cvijet i sve snažnija postajem ja. Reče mi da osvojit ću svijet jer mi sretna zvijezda svog sjaj. Marijano dolazi.